Well, Swazdi. Well, oh, honey, London to Bangkok is quite a journey. The distance between the two is approximately 9,600 kilometers or 5,965 miles. That's a long way to go, but hey, think of all the adventures you can have along the way. Well, เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยใช้วิธีการแทนค่า โดยสมการแรกให้เราจำนวนดวงจากค่า a บวก b บวก c และสมการที่2ให้เราจำนวนดวงจาก a บวก b และสมการที่3ให้เราจำนวนดวงจาก b บวก c และเราสามารถหาค่า a b c ได้จากการแก้สมการทั้ง3จากสมการที่1 a บวก b บวก c เท่ากับ20สมการที่2 a บวก b เท่ากับ12สมการที่3 b บวก c เท่ากับ13สามารถแทนค่า a บวก b เป็น12ในสมการที่1ได้จะได้ว่า12บวก c เท่ากับ20เราสามารถหาค่า c ได้โดยลบ12ออกจาก2ด้านจะได้ c เท่ากับ8เมื่อเราทราบค่า c เท่ากับ8เราสามารถแทนค่า c นี้เพื่อหาค่า b จากสมการที่3ได้ b บวก8เท่ากับ13เมื่อลบ8ออกจาก2ด้านจะได้ค่า b เท่ากับ5ในท้ายที่สุดเราสามารถใช้ค่า b เท่ากับ5และ c เท่ากับ8มาแทนลงในสมการที่1เพื่อหาค่า a ได้ a บวก5บวก8เท่ากับ20 a บวก13เท่ากับ20เมื่อลบ13ออกจาก2ด้านจะได้ค่า a เท่ากับ7ดังนั้นค่า a เท่ากับ7 b เท่ากับ5และ c เท่ากับ8Well, to find the values of a, b, and c, we can start by solving the first equation, a plus b plus c equals 20. Next, we can substitute the second equation, a plus b equals 12, into the first equation. 12 plus c equals 20. By subtracting 12 from both sides of the equation, we find that c equals 8. Substituting c equals 8 into the third equation, b plus c equals 13, we find b plus 8 equals 13. By subtracting 8 from both sides of the equation, we find that b equals 5. Substituting b equals 5 into the second equation, a plus b equals 12, we find a plus 5 equals 12. By subtracting 5 from both sides of the equation, we find that it equals 7. So, the solution to the equations a plus b plus c equals 20, a plus b equals 12, and b plus c equals 13 is a equals 7, b equals 5, and c equals 8.